Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-akini, akken ken-weɛdeɣ, ad nemlil ɣef 6 tmeddit, nesqerb-itt-id, yella nxeddem-itt ɣef 9 n yiḍ, nerra-tt-id ar 6 tmeddit, akken llan wid ara yeɛyun neɣ ad bɣun ad reyḥen ɣef 9 tmeddit, nenna-yas ad tt-id-nesseqreb, llan wid i d-iṭelben akken, meɛna llan wid i d-iṭelben nnan-ak ilaq ad tt-neǧǧ mbeɛd. Ihi, ass-akini nemlal bac ad d-nawi lmezwir ɣef terbaɛt n ddabex uḍar, la JSK, i d-yuɣalen, akken teẓrem, teǧhed mliḥ. Ssulin-tt-id aṭas les éléments i tt-id-yessulin akkagi. Ad d-nawi isallen icudden ɣer waya. Tamezwarut, ɛla ḥsab lexbarat, isallen i d-yeffɣen sɣur terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel, la JSK, nnan-d belli tameddit-akini, akka dɣa tura, i teswiɛt-akini, ara uɣalen, ad uɣalen ar les entraînements, bac ad heggin le match i d-itteddun contre le MCO, la page-agi i d-tettwalim, le Facebook n la JSK. Nnan belli ad uɣalen tameddit-agi, dɣa tura akka, ɣef 6 tmeddit, ad uɣalen ad xedmen les entraînements deg unnar umenzu n novembre. Ad nuɣal kan akka s lemɣawla ɣef temsalt n Ben Yusef. Ben Yusef, i taggara, ihi, yeffeɣ-d wulɣu sɣur terbaɛt n ddabex uḍar n JSK, yeqqar-d akkenni, il est libre de ses mouvements. Wa d-yekki akka tura, ad d-yekki i les entraînements ara d-yilin deg unnar umenzu n novembre. Ihi, tamsalt-is tcudd waqila ɣer le permis, ɛni yettwaxeṭṭa, ur ixelleṣ ara, iɛedda i ccreɛ, ur yeẓra ara, ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem, i t-id-yewwi compétition, ayen akka i d-yeḍran, yeḍra-d yakan i wiyiḍ, i yimdanen, acḥal d yiwen, ad yenwu ma ur ixelleṣ ara uprocès, dayen, ad isegger. Netta dɣa ad iɛeddi zdat le juge, ma iṭewwel ur iruḥ ara ad ixelleṣ, yezmer ad d-iffeɣ un mandat d'arrêt, parce que ur irespecte ara lqanun. Mačči ḥaca Ben Yusef, ma tḍerru-d akk i yimdanen, win ur, ma xedmen-as un procès, sin kan akka, akken neqqar nekkni zik-nni, qqar lejmuɛa rexsen. Netta xaṭi, ilaq yiwen ad, ma xedmen-as aprocès, ddewla am Rebbi akken qqaren, axir ad txellṣeḍ, ma ulac ad d-tafeḍ iman-ik i teswiɛin am tikini, ad iɛeddi uprocès, kečč ur k-id-yewwiḍ ara lexbar, neɣ testehzaḍ, neɣ ur k-id-tuqiɛ ara. Mbeɛd juge abrid merṭayen, ad k-ikundani, obligé, mbeɛd ad k-id-rren ar ubrid n lqanun, ilaq ad txellṣeḍ. Ihi, d ayis i d-yeḍran akken t-id-nefhem, tura, Rebbi yeẓran d wayen, d wid i itebɛen tamsalt-akini. Lmuhim, tefra temsalt-akini, Ben Yusef ad yuɣal, ad yelɛeb, tefra lmuckil, ur tettili ara la tension ɣef la JSK. D ayen igerrzen, ncallah ad tkemmel akkagi. Ihi, d waki i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ tameddit-akini. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ma tebɣam ad d-nawi kra, ad d-nesqerdec kra tilufa, ma tessawlem-d, tzemrem ad d-tessawlem ar tilifun agi, ar numéro 07 72 13 88 88. De préférence, ad wen-iniɣ, yeɛni, de préférence, ma tessawlem-d s Viber, parce que akken i ɣ-yeshel ad ken-id-nesɛeddi, ad d-tessiwlem ar numéro-agi, 07 72 13 88 88. Donc, ssawaḍ ɣur-wen, tura nekkini, nekk ad xedmeɣ akken zemreɣ. Ma terram-d awal, tessawlem-d, mreḥba. Numru atan, ttrajuɣ beɛḍ ad d-isiwel. S Viber i axir, i yeshel bac ad ken-id-nesɛeddi. Ihi, inwet-iyi-d ma yella ṣṣut ur d-itteffeɣ ara mliḥ, neɣ tzemrem ad iyi-d-txedmem peut-être une remarque deg unnar, i le chat-nni i d-yettilin i la page-agi-nni. Ma yella normal, donc, s-nini normal, ulac fell-as, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nehder, ad nesqerdec tilufa ɣef waya. Voilà, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, tura atan les commentaires llan, ɛla kulli ḥal dakini, llan wid i d-ixedmen déjà, Izem Galaxy yenna-d azul, axi ulac ṣṣut, ulac ṣṣut. Mada bya ad iyi-d-tinim, yeɛni, ad vérifier akken ad waliɣ. Aha, yetteffeɣ-d ṣṣut. Yetteffeɣ-d ṣṣut, normalement. Axel yenna-d azul s umata. Izem Galaxy yenna-yak أنا ضد دخول نساء الملاعب, wakin yenna-yak ur yebɣi ara tulawin ad ttruḥent ar lestad. Nezmer ma tebɣam ad nehder ɣef temsalt-agi diɣenni. Yiwen yenna-yas acu ɣef i telliḍ, umbeɛd yeqqel les traditions, atan heddren gar-asen. Ihi, tura, ma tebɣam ad tessiwlem, ma yella wara d-issiwlen, d lweqt. Mačči ad fecleɣ. Voilà. Waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, donc, ma tebɣam ad d-nawi kra isallen ɣef wayen i d-iḍerrun nniḍen, sya ar d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen, ad nɛeddi, ass-akini yella-d usmekti useggas wis 12 i deg yettwanɣa s leɣder, yettwanɣa s leɣder uselway n l'APW, Rabaḥ Ɛisat, ad t-yerḥem Rebbi. Yella-d ass-akini, tella, tuɣal-as tejmilt ass-akini di Ɛin Zawiya, mebla ccek rzan at lexbar. Ata waqila yella wi d-issawlen. Allô? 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 Allô, oui, lɛeslama-k. Lɛeslama-k, oui. Azul, lɛeslama-k. Allô? Allô, tselleḍ-iyi-d? Ma tselleḍ-iyi-d, raǧi, semmeḥ-iyi, ha? Tselleḍ? Selleɣ. Tselleḍ bien akkagi? Di Tindouf. Ha? Un supporter de la JSK, si Tindouf. I Tindouf i d-tessawaleḍ? Wallah, si Tindouf. Bṣaḥ, je suis kabyle, bṣaḥ n Tizi Uzzu, mais d axeddam dagi Tindouf. Et comme au père d'émission de la JSK, teɛǧeb-iyi, ssawḍeɣ-awen. Amek? Neɣ je suis kabyle, mais j'habite ici à Tindouf. D axeddam di Tindouf, ssawḍeɣ-awen. Lɛeslama-k, lɛeslama-k. Yeḥma lḥal dinna. Supporter de la JSK. Ini-d kan, ini-d kan, yeḥma lḥal kter neɣ daki, neɣ xaṭi, ula nekkni yeḥma lḥal, ha? Telliḍ neɣ xaṭi? Allô? Wallah, yeḥma aṭas, aṭas. Naɛam? Neɣ yeḥma lḥal, yeḥma lḥal dagi Tindouf. Oui, yeḥma, di sud, teẓriḍ amek, yeḥma mliḥ. Oui, oui. D acu ara yi-d-tiniḍ ɣef JSK aseggas-agi, amek i tt-tettwaliḍ? Tgerrez, nessaram lḥaǧa aseggas-agi. Aql-aɣ nekkni d communauté dagi, au niveau de Tindouf. Nettwali JSK, nettwali, xemmed akka tirebbuyaɛ n ugar-aneɣ. Nettruḥu, nettwali les matchs n la JSK. Eh ben, dagi, soit lqahwa, aman, imeddukal. Donc, oui. La JSK aseggas-agi-nni, ncallah ad texdem un bon résultat, soit ad tawi un championnat. Nessaram, nessaram ad texdem un bon résultat. Ncallah. Ini-yi-d kan, ini-yi-d kan, imi ara txeẓreḍ, yeɛni, amek i d-yeqqel tarwiḥt n JSK-agi-nni. Keččini, amek tettwaliḍ? Est-ce que dɣa d wi tt-id-yerran mliḥ? Ma yella d Crif Mellal, aselway n la JSK i d-yeqqlen tura iqeɛɛed tilufa, neɣ diɣenni d lextyar usleɣmay, neɣ l'entraîneur, Franck Dumas diɣenni, c'est un grand monsieur, neɣ d les joueurs-nni diɣenni, amek, neɣ c'est une alchimie akk i tt-yesduklen? Wallah, à mon avis, c'est un peu de tout. C'est la direction générale, les anciens joueurs, l'ex-JSK, am Ɛibud, am Raḥu, et bien sûr l'entraîneur, à mon avis, c'est un très bon entraîneur. Ouais. Normalement, c'est un peu de tout. Même les supporters, ça va. Ça va, ḥumman la JSK, ttɛemmiren les stades, ça va quand même, ça va. Ouais, ouais. Ncallah ad tkemmel akkagi, ncallah ad tkemmel akkagi. Ncallah. Keččini anta lǧiha dagini ɣur-neɣ? Lǧiha n At Wagnun, Afir Bujima. Ah, bah, très bien. Xyar nnas, xyar nnas. Eh, bah, c'est bien. Ma tebɣiḍ ad tsellmeḍ fell-asen, c'est l'occasion. Llan tura akka ttwalin-aɣ-d waḥed n 44 yemdanen i d-ikecmen yid-neɣ. Ma tebɣiḍ ad tsellmeḍ, parce que ad teqqim l'émission akini, ad teqqim enregistrée internet. Ncallah, ad tsellmeḍ les gens de la région-inu, et toute la Kabylie en général. Eh ben, يعطيكم الصحة. Isem-ik, ini-d kan isem-ik, ini-d isem-ik. Aksil, neɣ amek i k-qqaren? Aksil. Ncallah. يعطيك الصحة. Kečč daɣen, يعطيك الصحة, mi txedmeḍ l'émission am tagi, vraiment, c'est Ncallah, ncallah, ncallah ad tt-nkemmel. Ncallah ad tkemmel akka. Ncallah. Merci beaucoup. Waqila isem-ik Aksil. Aksil, c'est pas ça? Ṣaleḥ. Ṣaleḥ, mačči Aksil. Ṣaleḥ. Ṣaleḥ. Wala ara mliḥ din. Merci a Ṣaleḥ. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Ila aman, ṣaḥ. Slama. Kan, nniɣ kan, ttṣeyyiɣ ad xedmeɣ, techniquement, ttṣeyyiɣ, j'essaie de régler akk tous les problèmes akk dagini. Ma yella, d acu awen-id-iniɣ, on va essayer de s'améliorer ar zdat, bac akkenni ad nerr l'émission akkenni un peu plus intéressante, kul yiwen ad d-yini ṛṛay-is. Nesɛa jusqu'à 1 heure, balak ad steɛfuɣ akka 5 dqayeq neɣ ad d-uɣaleɣ, et ainsi de suite. Ticki walaɣ yuqem winnat, iṭewwel cwiya, ulac wi d-issawlen neɣ, ad steɛfuɣ ciṭuḥ, wa d-uɣaleɣ. Ihi, ma tebɣam dɣa ad xedmeɣ une petite pause tura akka, ad wen-id-sɛeddiɣ kan le générique akini i d-yettɛeddayen déjà uqbel. Umbeɛd, wi bɣan ad d-isiwel, mreḥba yes, voilà, d aya, voilà. Donc, le générique akini yesɛa d aqdim, ɛla kulli ḥal. C'est un générique ancien, ssexdameɣ-t zik, winat, i lxedma-w ssexdameɣ-t zik, acḥal. Alors tura, bon, ad s-nini, ad nkemmel kan waqila. Ma yebɣa wabɛaḍ ad d-isiwel, aql-aɣ dakini, ad nsiyi, ad nkemmel. Ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna. Ah, d taqdimt, c'est un fichier jebdeɣ. Voilà. Donc, ma yebɣa wabɛaḍ ad d-isiwel, c'est l'occasion, ad d-uɣaleɣ kan ar wayen i d-nniɣ uqbel aya, ɣef tejmilt-a yuɣalen i Rabeḥ Ɛisat, i yeqqlen ass-akini di Ɛin Zawiya, Rabeḥ Ɛisat, ad t-yerḥem Ṛebbi, ma tebɣam ad ken-id-smektiɣ ciṭuḥ, d aselway n l'APW i yella, umbeɛd yettwanɣa le 12 octobre 2006, yettwanɣa s leɣder, c'est un groupe armé i d-iruḥen, anwa i d-yessawalen, anwa i d-yessawalen, ad nesɛeddi. Allô? Allô, azul fell-awen. Azul, lɛeslama-k. Ɛebderrezzaq si Lalman. Lɛeslama-k, amek i tettili Merkel? Merkel. Ah, Merkel, meskint, d lmacakil, d les problèmes. Ah oui, yak kečč ur k-id-tewwiḍ ara. L'extrême droite akked la gauche. Ah oui, lmuhim ur k-id-tewwiḍ ara, ah? Ma tewweḍ-ik-id, siwel-aɣ-id. Lmuhim, sawleɣ-d axaṭer tɛǧeb-iyi. Ah, inchallah. Oui. Ɣef iferraǧen-nneɣ, aql-aɣ ntabaɛ-ten ṣṣbeḥ tameddit. Ah, bah, je remercie enfin des Tumlal. Oui. Ad ikemmel kan akkagi, nekkni ad nebder ɣur-s. Inchallah, inchallah. Balak tessneḍ dinna, netta yexdem aṭas dinna, tessneḍ imahat, neɣ ur t-id-temlaleḍ ara akka n wass? Selleɣ yes, walakin aql-i sɛiɣ waḥed 24 ans di Lalman, di Munich. Allah ibarek. Selleɣ yes akkagi, mais pas tellement, yeɛni. Oui. Inchallah ad d-temlilem akka n wass dinna. Inchallah, ad nemlil Tizi Uzzu, inchallah. Dinna, dagi Tizi Uzzu, pourquoi pas, d lɛali, d atmaten. Xaṭer dagi aql-aɣ, dagi 20 milyun d axeddam, dagi ulac lweqt. Oui. Ad d-ruḥen akka s'entraîner dagi, vous avez pas le temps pour y aller voir, yeɛni, arrac-nni. Oui, oui. Ferḥen, vraiment, vraiment, ferḥen la Kabylie. Yeɛni, surtout les supporters. Oui, oui. Là, vraiment, c'est impeccable, yeɛni. Ah, bah, lɛali, c'est bien. D acu ara d-tiniḍ ɣef JSK? D acu i la force-ines, yeɛni, lḥaqiqa tura? Premièrement, les supporters, le fair play. Ad ilin civilisés. Ur ttaken ara awal widak-nni ur nettwarebba ara. Oui. Ad fken leçon, ad fken leçon, xaṭer la JSK, ma yella tebded, donc le football algérien ad yuɣal ad ifeǧǧeǧ. D ṣṣeḥ, c'est comme la locomotive. Toujours, toujours la base. Le béton armé de la Kabylie, de l'Algérie, c'est l'Algérie. Oui, oui. Ama di tura zik-nni, kulci, le départ, c'est la Kabylie. Toujours, c'est la Kabylie qui intervient dans les moments difficiles. Oui, oui, absolument. Inchallah, inchallah. Donc, nekkni dagi, même nekkni dagi, même dagi, aql-aɣ di l'étranger, di l'Allemagne, un peu partout, un Kabyle, c'est un exemple pour les Algériens. Sérieux, lxedma, c'est ça. Wallah lɛaḍim, qqaren-iyi-d, surtout, ma tecfiḍ, il y a une époque akkenni, les Algériens, enfin, d-iruḥen akkenni di Köln, xedmen, ils ont donné une image vraiment, wallah, behdlen-aɣ, yeɛni. Oui, hein. Enfin, tsetḥiḍ ad s-tiniḍ akken je suis algérien, mais qqaren-ak keččini comment, yeɛni, amek akka, yeɛni, les Algériens-agi mačči am kečč. C'est différent. C'est différent, vraiment. Tura ur d-qqar ara belli quand on nexdem régionalisme neɣ ḥaǧa. Non, non, d lwaqiɛ, d ṣṣeḥ, d ayen yellan, d ṣṣeḥ, nekkni s Leqbayel, on est plus sérieux que les autres. Aqbayli anda yedda, neqqar akken yessalay isem n tmaziɣt, isem n tjaddit. Isem n tmurt-is, nettaṭṭaf, yeɛni, akkit, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Enfin, arrac-nni tura, arrac-nni n JSK, nniɣ-asen afud igerrzen. Inchallah. Acu kan, ad issin cwiya, ugad ur yessin akk taqbaylit, ad yessin akk taqbaylit cwiya. D ṣṣeḥ, ilaq-as ad s-tɛellem. Xaṭer heddren, ils utilisent beaucoup de langage arabe que taqbaylit. Nekkni, taqbaylit tura attan officielle, neɣ ala? Mais amek ara s-tɛellmeḍ i učči, tessneḍ, wala win n Nigérian, amek ara yetɛellem taqbaylit? Xas yeɛni yella yiwen d afriqi akkagi, qqaren-as Gadri, yettɣenni tuɣac n Meɛtub. Ẓriɣ ma tesliḍ yes neɣ xaṭi. Gadri. Qqaren-as Gadri, yettɣenni tuɣac n Meɛtub, wellah ad as-tesleḍ, vraiment ad tt-tɛejbeḍ. Donc, ula d učči akked wayeḍ-nni, amek i s-qqaren akken, fiston, ilaq ad issinen ciṭuḥ n teqbaylit. Obligé. Voilà. Nekkni si la langue-nneɣ ilaq ad tt-nḥerrez, ilaq ad teqqim i les générations. Aql-aɣ acḥal ayagi aql-aɣ di Lalman. Ṣafi netruza, nekkni ur netruza ara. Aql-aɣ mazal nehder taqbaylit iṣeḥḥan. Bien. Lɛali, lɛali. Tesɛiḍ tawacult-ik dinna, kullec dinna. I warraw-ik, heddren dinna taqbaylit? Très bien, aql-aɣ lḥemdullah, lḥemdullah, tfehmeḍ. Aql-aɣ très bien dagi-nni. Ul-nneɣ kan atan dinna ar ɣur-wen, dayagi. Nekkni aql-aɣ nettɛici dagi, bṣaḥ ul-nneɣ atan dinna. Aba, d lɛali, ncallah. Ncallah ad teqqimeḍ akka, ad teṭṭfem tmurt akini, parce que lḥaqiqa tuḥwaǧ-iken, même ayen amek i s-qqaren, même l'économie-ines, même la société, nniɣ-as xas nekkni ad nruḥ, yeɛni, ad nettu ayen, ad nettu cwiya, icebba-yi-d Rebbi, wala ar wid yellan berra, ar d nutni ttwaliɣ Lkanada, par exemple, stɛellimen taqbaylit, stɛellimen-asen les traditions, ayen akk d lḥaǧa, vraiment, c'est formidable. D wid yessawalen i tilifun, i tilifun nniḍen, ur ẓriɣ ma tebɣiḍ ad t-id-sɛeddiɣ ciṭuḥ, wa k-id-sɛeddiɣ, balak ad temyehdarem. Ẓriɣ kan si c'est possible. Ẓriɣ kan si c'est possible, ad seyyiɣ, ad seyyiɣ. Aya. Allô? Ara jid kan, ad xedmeɣ toute une technique. Ara jid kan, j'espère ur yettkupa ara, ad yefhem. Ara jid kan ma d-yeffeɣ ṣṣut-is. Allô? Atan, atan ihedder-d. Atan, anwa kečči, isem-ik? Jamal Awassi si Marseille. Ah, Jamal, Jamal i Marseille. Ata ihedder-d yid-neɣ i Lalman, anwa i Lalman, ttuɣ isem-ik? Ɛebderrezzaq. Ɛebderrezzaq i Lalman. Alors, d acu ara d-tiniḍ? Oui, d acu, a Jamal, d acu ara d-tiniḍ? Aql-aɣ nqeṣṣer, nqeṣṣer, nwali amek akka i teddun lecɣal-ik, amek akka i tesqerdceḍ di JSK, amek akka i leḥḥunt temsirin. On est curieux un peu. Amek? Nniɣ-ak, on est curieux un peu par rapport à les médias. Bien sûr. Seg ḍerrun di tmurt yakk, par rapport à JSK. Ḥku-yaɣ. D acu ara k-d-ḥkuɣ? Nekk tabaɛeɣ, ssiɣ ad tabaɛeɣ, ɛla kulli ḥal. Avec un peu, avec mon âge, c'est un peu difficile, hein, yeɛni, hein. Ttawiɣ la caméra, truḥeḍ ad tfilmiḍ dihna, tiswiɛin, bac ad tkecmeḍ ɣer le stade, c'est tout, il faut un ordre de mission, il faut la carte. Sɛiɣ-ten akk, ɛla kulli ḥal, parce que je travaille comme journaliste indépendant. Mais tiswiɛin, c'est difficile bac ad tkecmeḍ. Parce que ilaq ad k-id-fken un badge, ad k-id-fken, keččem ɣer dinna, quand même, j'arrive, mais tineggura-agi, la ɛegguɣ. Imi ara d-yebdu usemmiḍ akkit, je me sens un peu, parce que quand même, hein, meqqreɣ cwiya, d amɣar amecṭuḥ. Voilà. A Dda Muḥend, ur k-nsell ara mliḥ, le son, cwiya kan. Wallah, i wakka tselleḍ? Tselleḍ-d akka? Ẓriɣ ara, hḍer, mbeɛd ad k-d-rreɣ s lexbar, ad k-d-iniɣ amek, ma yeffeɣ-d ṣṣut neɣ ala. Non, mais tselleḍ-iyi-d kečči, neɣ xaṭi? Tselleḍ. Acu bɣiɣ ad k-iniɣ, acu bɣiɣ ad k-iniɣ? Ini-d, ini-d, ini-d d acu ara d-tiniḍ ɣef, c'est vrai, nekk nwiɣ tura le retour dihin ad gwineɣ. Ilaq ad d-refdeɣ, ur zmireɣ ara. C'est pour ça ilaq Viber. Ruḥ. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? La, ḥku-yaɣ-d cwiya ɣef wayen iḍerrun yakk dinna, amek deg wannar, yakk kulli, amek i ḍerrunt temsal, amek, Wallah, bɣiɣ ad awen-id-ḥkuɣ. Bon, qqimet-d kan akka. Yiwen ad k-yini le milieu ixuṣ, yiwen ad k-yini l'attaque, yiwen la défense, ça dépend amek lɛibad, amek lɛibad amek ttxemmimen. Non, tura nekkini, mada biya. Bon, testeqsaḍ-iyi-d, wakin umbeɛd ad t-id-ḥkuɣ. Tura mi ara truḥem kunwi, s'il y a ayen akka cwiya n lweqt, ad d-jawbeɣ ɣef wayen i d-tenniḍ, ad d-iniɣ. Mi ḥku-yaɣ-id kečči, amek i tettwaliḍ la JSK? Nekkini ttwaliɣ txuṣṣ la défense a Dda Muḥend. Ah oui, hein? Txuṣṣ mliḥ. D acu i tt-ixuṣṣen exactement? Anwi? Ils sont mous, mais ẓẓayet mliḥ. Ah oui, hein? Ẓẓayet mliḥ la défense JSK, ẓẓayet. Ça veut pas dire les changements i yexdem. Non. Ah oui. C'est une nouvelle, la tactique, c'est pas, c'est l'expérience. Les joueurs JSK et la défense, non, c'est l'expérience. Ils sont mous. Oui, hein. Ils sont pas rapides. Vite. Ils sont pas rapides, la réaction, hein. L'attaque, ça, l'attaque. Ma d-iniɣ, ad d-dduɣ d uqcic-nni, ayen-nni, win par exemple, isem-is, poste di le milieu. Je suis avec lui à 200 %. Mais ad k-d-iniɣ nekkini, parce que le départ, le danger, ileḥḥu-d si le milieu, d ṣṣeḥ. Pas mal. Mais balak, que soit l'attaque. Balak ma la défense JSK, il est mou. Acuɣer? Ini-yi-d kan. Parce que tella la cohésion gar le milieu et la défense. I balak, ma yella txuṣṣ, ini ilaq ad tt-icudd Dumas. Oui, oui. Nniɣ-as, imi ad Buxencuc ma yeqqel-d. Il est quand même fort, c'est un athlète, yeɛni, s'il devient sérieux, net, yezmer ad yexdem kra, hein? Oui, mais faut pas, ur nettaliq ara les galons, il faut pas, yiwen arma iɣḍer-ik. D ṣṣeḥ. Buxencuc-agi, il était au top, il était respectueux par rapport à la direction, par rapport à la région, ḥemmlen-t yakk les supporters, ḥemmlen-t yakk les, c'est lui qui défend. Il n'est pas discipliné, en quelque sorte. Yuli. Dans le domaine technique, il respecte pas, c'est pas, il c'est à lui de voir. Mais c'est ça les justifications, ça me regarde pas. Mais, domaine technique, ma d-iniɣ l'entraîneur, ad d-ruḥeɣ. Parce que ma ṣṣbeḥ dagi, neɣ 6 ṣṣbeḥ, nekkini, a gma, a Dda Muḥend, nekkini, ttpointiɣ à 8 heures di le bâtiment, le chantier, hein. Parce que ma yella ur ttpointiɣ ara dinna, je suis condamné, hein. Ça fait indiscipline. Ça veut dire, oh, tu viens 5 minutes en retard, et arfiq-nni kan, dagi deg chantier, ça fait moins 5. Je finis plus 5, c'est bon. Ah oui, oui. D ṣṣeḥ. Voilà, oui, oui, ça fait les arguments. Les arguments, je te paye, oui, ça fait les arguments. Ad k-xellṣeɣ, y a pas de souci. Ini-d ruḥ ad retard, semmeḥ-iyi. Dorénavant, ur xeddmeɣ ara retard-agi. Voilà, d ṣṣeḥ. Voilà, la discipline. Ruḥ, ruḥ, semmeḥ-iyi kan, ad d-yawi awal umeddakel-agi nniḍen. Semmeḥ kan ad d-yawi awal. Ruḥ, ruḥ. Mačči yeɣleḍ, yeɣleḍ, il est humain. Ruḥ, ruḥ. Semmeḥ-iyi kan ad d-yawi awal umeddakel-agi nniḍen qui est en ligne. Ruḥ, ruḥ. Non, xaṭi, nesɛa yiwen diɣen en ligne, ula d netta yebɣa ad d-yawi awal. Semmeḥ-aɣ kan dqiqa. Ad truḥeḍ, a xuya, Allah yessahel, ṣaḥa. Merci. Merci d'avoir appelé. Ṣaḥa. Ncallah, ncallah. Merci. Aya. Ncallah tgerrzeḍ deg wussan-ik. Ncallah. Trebḥeḍ deg wussan-ik. Ncallah. Rebbi tiwwura i l'émission-agi txeddmeḍ. Eh ben, merci. Simi ɣer zdat. Ncallah ad rebḥen yakk Leqbayel, ad terbeḥ la région, la Kabylie yakk, ncallah. Ncallah ad yeqwu lxir deg wulawen, ad yekkes nnḥas deg wulawen. Ncallah. Ah ben, merci. Imdanen, wa ad lḥun ar zdat, wa ad développin, wa ad civilisé. Ṣaḥḥit, merci. Ṣaḥḥa. À la prochaine. Ṣaḥḥa, à la prochaine. Allah yessahel. Ṣaḥḥa, merci. Il a touché tous les points, yeɛni, oui, essentiels. Oui. Am la défense, akken d-ihḍer fell-as, tant que je suis pas connaisseur du football, oui, mais yesɛa lḥeqq, yeɛni, acu d-yenna akkenni, la défense. La défense, cwiṭ, Txuṣṣ cwiya, ẓẓayet. Plus le gardien, mazal ur yesɛi la confiance vraiment, xaṭer ur d-iteffeɣ ara deg lweqt i ilaqen. Il a fait des erreurs. Il a fait des erreurs, mais c'est une attaque, qqaren Allah ibarek, yeɛni, la réaction, l'attaque, les contre-attaques i xedmen akken, vraiment, c'est impeccable. Surtout, nekkini yeɛǧeb-iyi surtout Učči. Učči, vraiment, c'est un... Fiston. Fiston, illa Ben Youssef, illa Ben Ɛelǧiya. Akken qqaren, ilaq ad muqel cwiya la défense, vraiment. Ouais. Ilaq ad iwet la défense. Absolument. Snat, plus, anat la discipline. Oui, oui. Icebbeḥ Rebbi, Mellal, il a utilisé le système allemand. La politique allemande i utilisé monsieur Mellal. Ilaq ad ruḥen di lweqt. Ah oui. Parce que akken qqaren, la ponctuation, ben, yiwen ad d-yas di lweqt, ccɣel ar d-inawaḍ, les Allemands, ur d-nettas ara lweqt i lxedma, c'est pas un Allemand. Absolument. Kulci di lweqt, le bus ad d-yas di lweqt, xeddam ad d-yas di lweqt, lweqt, oui, oui, c'est un trésor, yeɛni. Absolument. Parce que ad truḥeḍ ara di lweqt, ad k-kksen ajourn-agi d-rreɣ. Direct, hein? Ah oui. Eh ben, ilaq. Merci beaucoup. Enfin, c'est une idée. Inchallah. Oui. Absolument. Inchallah. Absolument. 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 Ah oui, absolument. Eh ben, merci. Aruḥ d wayeḍ. Saḥa, à vous de même. Saḥa. Merci, hein. Merci d'avoir appelé. Saḥa. Allah yesahel. Saḥa, merci. Ih, akka, twalam, newwi-d awal, yesteqsa-yi-d, yeɛni, Majid di Marseille, tettuɣ, malheureusement, tettuɣ akka. U ma tira d-awiɣ quelque chose ad notiɣ, des notes dakini, wa d-ǧawbeɣ amek ɣef l'ambiance. Yesteqsa-yi-d ɣef l'ambiance, comment ça se passe, stade akkit. Yeɛni, acu ad d-iniɣ, l'ambiance, imi ara kecmeɣ nekkini, imi ara awḍeɣ ɣer stade, ad naweḍ déjà ččur. Nekk ttruḥuɣ déjà uqbel, ttruḥuɣ ǧwayet 10:30, 11. Ttfilmiɣ-awen-id cwiya imferǧen i d-yettruḥun, parce que nekkini nniɣ-as je vais m'investir ar les supporters. Parce que tura llan ttawilat ttruḥun s waṭas ar, ad d-rreɣ amikru-yakini nniḍen, nnan-d yetteffeɣ-d ṣṣut meilleur syakini. Ttruḥuɣ ɣef ǧwayet 10, 10:30, 11. Ttawiɣ-d kra n ttṣawer les supporters, axaṭer nutni ils sont peu médiatisés, lḥaqiqa. Donc, nniɣ-as, nekk ad syiɣ ad rreɣ lwelha-w ar les supporters. Widak d imezwura, wiyiḍ ttbinen-d ɛla kulli ḥal, les télévisions, les plateaux, et cetera. Nniɣ-as, nekk ad ruḥeɣ ar les supporters. Xedmeɣ, yella niqal xedmeɣ un site, lejournaldetizi.com. Qqleɣ nniɣ-as ad t-rreɣ wakin les supporters n JSK, anda d-heddreɣ ɣef JSK, diɣenni, ma llan les supporters contactin-iyi-d, bɣan ad lancer un appel, bɣan kac ḥaǧa, une initiative, JSK, à titre indépendant, hein. Nniɣ-as ad xedmeɣ i JSK, donc ttruḥuɣ, ttawiɣ-d, ḥeddreɣ diɣenni dinna, abrid iɛeddan, kukraɣ, yeɛni, ageffur, ur ruḥeɣ ara, qqimeɣ kan dagi, c'est télévisé, mais wwiɣ-d ttṣawer n wid ixedmen, n wid d-iruḥen, imferǧen i d-iruḥen, ruḥen deg Uẓeffun, ruḥen-d, ṭṭfeɣ-d les vidéos, yiwen Uẓeffun, yiwen Tirmitin, yiwen n Iḥesnawen, dakini, ttɛeddaɣ-ten-id, tzemrem ad ten-tafem d winat, Kabylie News Télévision, la chaîne-agi-nneɣ, la chaîne web Kabylie News Télévision, ad tafem akk wid i d-wwiɣ. Umbeɛd, wala à la fin du match, à la fin du match akk, ruḥeɣ ad steqsiɣ, mi dayen wwḍeɣ cwiya en retard, xelfi yiwet temsalt, wwḍeɣ cwiya en retard, filmiɣ-d kan l'ambiance générale akka, amek i d-ffɣen akk ileɛɛaben, ferḥen, terbeḥ JSK 3 à 2. Donc, c'est l'essentiel. D acu l'ambiance dinna, a wen-d-ḥkuɣ amek i tleḥḥu daxel. Imi kecmeɣ nekni journaliste, photographe, caméraman, ayen nekcem nekni ttarran-aɣ ar yiwen n ṭṭerf, xeyyeṛ. Ya truḥeḍ ar deffir l'adversaire, ya truḥeḍ deffir n JSK. Ça dépend amek i imal wul-ik, mais généralement nettruḥ ar deffir l'adversaire. Parce que sinna, imi ara d-neṭṭef ttṣawer, neɣ akka une vidéo, imi ara d-awin le but. D acu, les vidéos, c'est un peu spécial. Il faut pas, pour le match, yesɛa win t-yuɣen. Tuɣ-it l'ENTV. Donc, les vidéos-nni, on n'a pas le droit de filmer, yeɛni, les vidéos daxel. Llan wid d-yettfilmin ansa nniḍen, sunat, mais am ticki d tukerḍa. Parce que y a un droit fell-as. Tuɣ-it tilivizyu n Lezzayer. Donc, ttṣawer, la photo, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ, c'est un travail d'information, comme journaliste, teḥwaǧeḍ ad thedreḍ, u ad d-tefkeḍ une illustration. Txedmeḍ une photo, snat, ad txedmeḍ, bon, maɛlic, tinna, il y a pas fell-as une concurrence d win yuɣen droit de transmission. Donc, nettruḥ bac ad neṭṭef ttṣawer, u ad neḥḍer l'ambiance-nni, comment ça se passe dinna. Llan wiyaḍ, c'est des cabines de presse, la presse écrite, c'est des cabines de presse, iwsawen-nni, sennig la tribune d'honneur, sinna i d-ttwalin, la presse écrite, ttwalin-d le match, pour les commentaires. Une autre cabine audio, les radios, sɛan d'autres cabines, le côté nniḍen. Hata le côté presse, comment ça fonctionne. Umbeɛd d acu iḍerrun? Ad kecmen ileɛɛaben pour s'échauffer akkit dinna, ad d-uɣren. L'échauffement, on peut le filmer, on peut, parce que c'est des à côté. En dehors du match, on peut filmer. Umbeɛd les à côté-nni, yesnulfan-d yiwet lḥaǧa d lɛali-tt, l'équipe akini n Crif Mellal, c'est que mkul mi ara yili le match dakini, tessuɣal tejmilt i yeqdimen la JSK. Qwan ɛla kulli ḥal. Mais ma ttarran i sin, tlata, smektayen-ten-id akkagi, d lɛali. Plus que ça, c'est que, amek i s-qqaren, l'équipe-agi n Crif Mellal, tefka-yasen les cartes gratuites. Tefka-yasen les cartes gratuites i les anciens akkit n JSK. Ad iruḥ ad yexdem dossier, ad s-id-fken une carte d'accès gratuite, ad iruḥ ad yekcem la tribune d'honneur, ad inezzeh normal, il est considéré, parce que il faut pas oublier belli aṭas n les joueurs n zik uqmen nneɛtaben, ur wwin walu, yeɛni, tura i rebbḥen les joueurs. Wid d-yesbedden isem n la JSK d iqdimen. Widak i s-yefkan udem, widak ur wwin ara grand chose. Fkan-asen, llan kra fkan-asen des logements, akka, un local bac ad isellek iman-is ma yella ur d-yufi ara lxedma, c'est tout. Donc, d lɛali ad s-terreḍ azal i yiwen iruḥ iɛedda, ttun-t, ad t-id-tesmektiḍ akkenni, surtout d imɣaren, d ayen, d lḥaǧa i la nettmenni, ilaq ad tkemmel temsalt-akini. Donc, ma tɛedda tejmilt-nni, umbeɛd d acu ara yeḍrun? Ad uɣalen les joueurs akkit ad kecmen ar daxel les vestiaires, ad d-heggin iman-nsen, ad kecment les deux équipes s les arbitres, ad kecment. Umbeɛd ad msalament, JSK, il accueille avec des fleurs tous les adversaires-ines, c'est quelque chose de formidable. Les fleurs ɣlayet, ḥadret ad as-tiniḍ. Mais, maɛlic, lḥaǧa lɛali, ncallah ttuɣalen-d, surtout qwal, aṭas i d-yettruḥun tura, iferrǧen daymen, yettaččar le stade, nnefṣ neɣ kter, i ttuɣalen ur ttnezzihen ara. Axaṭer ufan-d yeččur, yeččur, ur d-wwiḍen ara zik, yernu mačči d kra i yawi lestad, llan wid yettuɣalen, mbeɛd mlaleɣ kra, wwin-d ṭṭambur, wwin-d ayen bɣan, wwḍen-d en retard, il fallait, yernu ma ten-ǧǧen, xaṭer lmuckil diɣen, côté sécurité, est-ce que ad k-ǧǧen ad d-tawiḍ akka am zik, ad d-awin ṭṭambur, ad d-awin lɣiḍa, ayen akk, ad xedmen l'ambiance, ad qeṣṣren, d arrac, d ilemẓiyen. Donc, melmi i d-kecmen mbeɛd, yebda lmatch. Yebda lmatch, c'est la mi-temps. La mi-temps d rraḥa, akka ciṭuḥ, kul yiwen ad ixdem leḥsabat-is. Umbeɛd, imi ara ifak kan lmatch, nekkni d tazzla diɣen. D tazzla i snat leḥwayeǧ. Nekkni mazal ur ifuk ara lxedma-nneɣ, lxedma-nneɣ tettkemmil. Bac ad teẓrem, yeɛni, journaliste, c'est pas de la tarte akken qqaren. Imi ara ifak lmatch, ad nruḥ ad nesteqsi, wa ixir ajewri, wa ixir, uqbel ad kecmen les vestiaires, parce que ma kecmen mbeɛd ur tesɛiḍ d acu ara testeqsiḍ. I lḥamu-nni tzemreḍ ad d-teṭṭfeḍ yiwen, ad d-tuqmeḍ, ata s anwi d-issawalen, Didier, ad s-jawbeɣ, oui. Allô? Allô? Azul fell-ak a Muḥend. Azul, ɛeslama-k. D Naṣer si Montréal, di Kanada. Ɛeslama-k, Montréal. Kunwi yeḥma ara ɣur-wen, neɣ yeḥma lḥal? Awa, d asemmiḍ nekkni, kuma yebda. La, nekkni wellah, niqal rsiɣ lbista, akken iḍelli ttcercureɣ tidi deg ubrid, kkseɣ-tt. Kkseɣ-tt, aql-i qqleɣ. Ass-nni n ttlata walaɣ lmatch-nni n JSK, yelha lḥal, yelha lḥal dinna di tmurt. Yelha, yelha. Bon, niqal ça menace ad d-yewt ugeffur, mais umbeɛd finalement, ça va. Finalement, ça va, iɛedda bien. Ad netta yelha lḥal, ad d-lhun wussan n JSK, ncallah. Ncallah, ncallah. Amek i tettilim i Kanada akkit? Lɣerba yugaren lɣerba. Lɣerba. Zgelli ufiɣ-d yiwen dakini, ibeddel kan la rue. Ibeddel la rue, dɣa yenna-d, nniɣ-as anda teqqleḍ akka a Karim? Yenna-d, lɣerba, mi nekk ẓriɣ ar wanda iruḥ. Nniɣ-as, oui, lɣerba, ar boulevard Stiti, ar din i terran. Bɣiɣ, yeɛni, ad d-mmeslayeɣ ula nekkini akka deg tedwilt-agi-inek, yeɛni, tura ad bduɣ, ad k-ttakeɣ afud ameqqran, yeɛni, ɣef wayen akka ara txeddmeḍ, leqdic-agi-inek. Merci. Akken-nni, yeɛni, kan Rebbi, d ayen ilhan, cwiṭ ɣef wudem n JSK, ɣef yisem n JSK, d ayen yessefraḥen maḍi maḍi. Ncallah. Tura nekkni akka yellan akka meḥsub, yeɛni, di lɣerba, d ayen ttwaliɣ la télévision n Lezzayer, ḥaca ma tleɛɛeb JSK. Oui. Oui, bien sûr. Quand même, d laṣel-nneɣ, d tinna i swayes i nettmuqul ɣer din. Absolument. Akka, akka d-tettali tedwilt-agi-inek, jusqu'à aseggas-a, awfan kan. Awfan kan, les supporters, yeɛni, ur ttimɣur ara ṭṭmeɛ-nsen. Oui. Xaṭer ma nmuqel f lesnin-agi iɛeddan, n sidi-agi, d useggas-agi, meḥsub, yeɛni, tura, aselway-agi ajdid d warra-agi, n Sakulitit, Mass Ɛebud d warra-ines, la xeddmen lxedma yelhan, ad ten-iɛin Rebbi ula d nutni. Ncallah. Mais awfan ilaq ad nili un petit peu indulgent avec eux. Absolument. Oui. Oui. Parce que ma d agella tura nekkni, on va essayer de placer la bataille ou on va essayer de manière de faire l'apparition, alors que c'est des jeunes joueurs. Ah oui. Ils sont pas connus du tout dans le domaine sportif, il y a quelques mois en arrière, ils étaient inconnus. Ass-agi, c'est des jeunes loups. Ils sont en train de donner le maximum. Tout à leur honneur, ils sont en train de mouiller le maillot de la JSK, mais enfin, nekkni ad nili indulgents. Absolument, absolument. Non, même d imḍebbren kukran cwiya, akken walan l'euphorie-agi-nni, ɣaren di lɣaci, nwala ama d Ɛibud, ama d Crif Mellal, ẓriɣ ama twalaḍ les vidéos i d-wwiɣ, qqaren-d ayakini. Ɛibud melmi kan, yenna-yas yezmer lḥal ad d-teḍru une défaite i Tizi Uzzu. Ḥadret ad txelɛem, yeɛni ad as-tinim acu ɣef i d-teḍra, ikukra balak ad zeɛfen, neɣ ilaq imdanen ad ẓren belli c'est une jeune équipe. Mais annect-nni yekka-d deg umdan yettmeyyizen, deg umdan yesseḥsaben. Absolument. Ɛibud, Mulud Ɛibud, c'est une figure emblématique de la JSK. Absolument. Ah oui. Nnan-ak c'est, d netta ay d amezwaru i irefden le premier titre continental, la Coupe africaine, d netta i tt-irefden. Absolument. Nnan-ak c'est le seul. C'est le discours de sagesse, winna. Absolument. Vraiment très, très, Ah, d argaz lɛali. Tout à son honneur. Absolument. Axaṭer winna yessen, yeẓra d acu, yettmeyyiz imeslayen-is, il pèse vraiment ses mots. Nnan-ak c'est le seul joueur ileɛben toute sa carrière pour la JSK. Seg wasmi yebda armi d asmi yeḥbes. Ur tt-ibeddel ara. Jamais ibeddel. Ma tmuqleḍ le discours-ines akked le discours n Ḥennaci, il y a quelques temps en arrière. Bon, tura Ḥennaci, il faut lui rendre hommage. Absolument, yexdem quand même. Il faut pas yenker bnadem ayen yexdem Ḥennaci. Absolument. Yefka-d, mais yewweḍ un certain temps, anida meskin, il était dépassé. D netta i yessexṣaren. D ṣṣeḥ. On n'est pas là pour juger les personnes. Mais Ḥennaci, à chaque fin de saison, ad yekser kulli les joueurs, ad iɛawed wayeḍ ad sen-yeqqar nekkini je promets le titre aseggas-agi. Puis, il y aura, c'est un éternel recommencement à la régression pendant quatre à cinq saisons. Mais Ɛibud, tellement qu'il yebɣa ara ad yezzenz tirga, ad yezzenz ulac. Kini axxam, ǧeɛla, umbeɛd ahat ur yettaweḍ ara ar yiswi-nni. Non. Akken qqaren nekkni, yezmer lḥal ad nexṣer dagi di Tizi Uzzu, yezmer lḥal ad nexdem match nul. Meɛna, aql-aɣ d aḥafuḍ ara neḥfeḍ. Absolument. Mazal-it meẓẓiyit. C'est une phase de construction. Aql-aɣ am win ibennun axxam. Absolument, absolument. Non, c'est la réalité. Même chaque fois yettdexxil-d pour appeler au calme, ma asmi akken i d-ruḥen les supporters, si Rebbi rẓan, teẓriḍ, toute une tribune. Yehder-d, yewwi-d awal lɛali, ur ttɛanadet ara, ur ilaq ara ad nxeddem leḥwayeǧ akkin-nni nekkni xaṭi. C'est une bonne chose, ad t-iɛin Rebbi ɛla kulli ḥal. Voilà, tout le monde le reconnaît, hein. A wlidi, tura gar lɛebd yessnen, lɛebd yettmeyyizen, d win ur nessin ara, mačči kif kif. Absolument, ouais. Tura deg le forum-nni, am akken i d-tebdiḍ akken i kit, nekkini i yellan s le pseudonyme Axel. D nekk. Oui. Minna i k-yennan akken i kit, tura ilaq tulawin ur keččment ara ɣer l'stade. Meɛna aql-aɣ tura qrib 2019. C'est l'âge de la technologie. Awfan ilaq d lɣaci ara yetturebbin ur d-qqaren ara yir imeslayen. Voilà, ad ttemrespektin. Non, ulac fell-as. Mačči ma d agella, tura keččini tesɛiḍ le problème deg tudert-inek, deg ddunit-inek, ad truḥeḍ ad tkecmeḍ ɣer l'stade, umbeɛd ma yerati ujewwar abalun, ixdem la passe n diri, ad tregmeḍ. Ma d akken abalun, akken ilaq ad tregmeḍ. Ma markin-as lbut i lgol, ad tregmeḍ. Ihi, umbeɛd, keččini, widak, keččini d tarwiḥt, ilaq ur tettwargameḍ ara, nutni d tirwiḥin, neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Nniɣ-ak-id, lḥaqiqa, yeɛni, ce qui est extraordinaire. Voilà le stade akkin-nni 1er novembre. Comme unité, la DJS, tabeɛ la direction de la jeunesse et des sports, la wilaya n Tizi Ouzou, parce que le stade, c'est vrai, tleɛɛeb deg-s JS, mais mačči n JSK, c'est pas une propriété de JSK. Mačči n JSK. Eh ben, ẓriɣ wi t-yettjirin, c'est une dame, d tameṭṭut. Tameṭṭut ur tkeččem ara ad tenzeh lmatch. Tura tulawin xeddment dans tous les domaines, ṭṭfent imekwan lɛali dagi i Tizi Ouzou, ha? Xeddment lxedma-nsent normal. Mi diɣen ddabex uḍar, ddabex uḍar. Le football, c'est un spectacle. Absolument. Non, lmuckil, teẓriḍ deg wacu i yella kan, wa ma yezmer yiwen ad iruḥ ad yeḥḍer, ma yedécidi dans sa conception de la vie, yebɣa ad yawi tameṭṭut-is neɣ tarwa-s, ma d tiqcicin neɣ ar l'stade ad yuqem. Mais l'essentiel, ilaq ad teḥbes la violence akkin-nni. Ama s les objets yettḍeggiren ar l'stade, ama la violence winat verbale. Tiswiɛin keččmen-d kra, ttneɛɛilen, qqaren-d yir awal, ça met mal à l'aise les gens. Qu'est-ce qui porte le plus préjudice, c'est la violence verbale. Parce que voilà, tu incites à la violence. D wagi, ilaq ad teḥbes, ilaq ad teḥbes. Asmi ara teḥbes, imdanen ad ruḥen avec plaisir ar l'stade. Ad ruḥen, ad uɣalen, Ad uɣalen ar zdat, parce que tura le stade. Ma tebdiḍ, yeɛni, lɣaci, temmaleḍ-asen amek ur reggmen ara, amek ur sexṣaren ara lehdur. Ma yeḥfeḍ annect-nni. Ça veut dire, ula d tiyita. Si tixer yekkat-d. Bien sûr. Yetturebbi même berra, ad yesseḍḥi, ad d-yini yir awal, c'est une bonne chose. C'est une éducation akked leḥwayeǧ akini. Ad yella aqemmuc-is, yeɛni, ad t-iṭṭef, ad yeḥfeḍ amek ara yeṭṭef aqemmuc-is. Ula d ifassen-is, kkes aɣbel, ad ten-iṭṭef. Bien sûr, bien sûr, il faut, akka, c'est une question d'éducation, ncallah, ncallah. D acu yexdem annect-nni? C'est l'impunité n tmurt-nni-nneɣ. Akka, c'est vrai. Mačči d kra diɣen, qwan, qwan. Aqwan mačči d kra. Non, mais lukan, yeɛni, la justice txeddem ccɣel-is. La justice txeddem ccɣel-is. Widak akken i yekkaten, widak akken i ireggmen, widak akken i yessusufen. Ur tezmireḍ ara ad ten-id-teṭṭfeḍ, ur tezmireḍ ara ad ten-id-teṭṭfeḍ. Ils ont pensé peut-être ad xedmen, smat. Ils ont pensé ad xedmen, yeffeɣ-d niqal akka wawal, ad xedmen les caméras de surveillance. Les caméras de surveillance akk, non, mais tu n'as Ad ten-terẓen. Ur tezmireḍ ara, lqum ma yeɛwej, yeɛwej, ur tezmireḍ ara. Ma yeɛwej. Ah, quand on veut, on peut. Ih, tura, ça viendra, hein. Amek yeḍra? Yella, ini-yi-d kan, ini-yi-d. Ur yella ara le mouvement qu'on appelait i l'Europe le hooliganisme. Yella neɣ xaṭi? Yella kullec. Ih, mais tura yettwakkes i l'Europe. Avec tous les artifices-nni xedmen akkenni, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ttekksen ciṭuḥ, ciṭuḥ deg-s, amek da yiwen ficint ad d-yaweḍ, ad yessinyali, sɛan des portiques de sécurité, ad yessinyali wa ur ikeččem ara lestad, ur ikeččem ara lestad. Xlaṣ, ma ur yesɛi d acu ad d-yehder. Umbeɛd ad yettagad, ur yettɛawad ara ad iruḥ ar lestad parce que il est condamné pour 6 mois, ma ur ikeččem ara lestad. Ah, c'est comme ça. Et voilà. Mais c'est ça, mais meɛna nekkini ad d-iniɣ yiwen umeslay. Allô? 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 Selleɣ-ak-in, oui? Hder, hder. Allô? Ah, yeḍra-yi-d un problème dagini daɣen. Yeḍra-yi-d un petit... Selleɣ-ak, ah, c'est bon, yeqqel-d, yeqqel-d. C'est bon. Ah, twalaḍ, bien sûr. Eh oui. Asmi lliɣ dinna di tmurt, am akka, keččmeɣ ɣer lestad zik, umbeɛd asmi yuɣal lɛebd, yeɛni mmi-s n tfamilt ad yekcem s upakin n ddexxan akked ubriki, ad kksen abriki-nni deg portail, ad tawḍeḍ ɣer daxel, ad tafeḍ ijenwiyen. Oui, oui. Tafeḍ lemwas. Akka agressin, akka akren ma portefeuille-inek, akka akren ssaɛa-inek, akka akren tilifun-inek, ad k-awin, puis amek i d-ɛeddan widak-nni? Keččini d abriki, keččini tettkeyyifeḍ, ad tawiḍ abriki, ad k-inin yexḍa. Eh, tura leḥwayeǧ tigi. Ça veut dire, d ayen i k-nniɣ, timecki bɣan ad xedmen kra, zemren. Wigad ttxeṣṣaren, zemren akk ad ten-id-ṭṭfen, ad ten-ɛassen, ad ten-rren s amkan-nsen. Non, là, ad k-id-iniɣ, honnêtement, hein, honnêtement, yeɛni que je vois comment ça se passe dihin, hein. Wallah, honnêtement, ils font tout pour éviter ad skecmen leḥwayeǧ-agi. Ils font tout. Amek tura i xeddmen, amek, balak ur ssawaḍen ara, ala wid ur ẓriɣ ara. Tura ahat avec la nouvelle direction-agi, je ne peux rien avancer. Ddnub fell-i ma nniɣ-d kra. Nekk aql-iyi di lɣerba, aql-iyi di Kanada. Donc, ur ẓriɣ ara d acu qui se passe sur le terrain, deg l'entraînement. Ça fait depuis 2004 ur kcimeɣ ara stade n Tizi Uzzu. Non, wallah, tura, nekk ad k-t-id-iniɣ ṣṣeḥ, wallah, mačči kac ḥaǧa ad as-tiniḍ, if ara t-id-iniɣ, ttwaliɣ comment le stade est sécurisé, sécurisé à l'extrême, pour permettre, u yernu tura, même sécuriser les entrées. Zik, zik, tellement, non, rajit, zik, C'est une très bonne chose. Nekki walaɣ, yeɛni, comment ils ont sécurisé. Nekki, semḥ-as, nekki, comme journaliste, wala difficile ad kecmeɣ. Difficile. Mu d-kcimeɣ ara yiwen ubrid, wwḍeɣ la porte-nni, la porte d'accès des journalistes. U dayen ɣelqen, ruḥen ar le match, nekk wwḍeɣ cwiya en retard bac ad ɛeddiɣ ansa nniḍen, wallahi lɛaḍim, am i kerheɣ iman-iw. Bac ɛeddaɣ. Ya, avec ma carte, avec l'ordre de mission, c'est difficile. Wa ma tura ad d-iruḥ yiwen ad yekcem, neɣ ad s-tiniḍ ad yekcem s ddreɛ, neɣ ad walu, tura xaṭi, ḥbes. Ḥbes akk tinna. Très bien, d ayen yessefraḥen. Ah, décision salutaire, il faut les encourager. C'est une réalité, nekk d ayen i walaɣ. Voilà. Ad d-iniḍ ḥemmleɣ JSK, ad d-yini yiwen supporter iḥemmel JSK, ilaq ad iruḥ ad ikcem baṭel. Ḥemmleɣ JSK. Bien sûr. Bien sûr. JSK, d attaque-inek. Absolument. Abonnement-inek, dinna ad tt-tɛawneḍ. Absolument. Eh, non, c'est une réalité. Normalement, akka, mais la, wid iḥemmlen JSK, la ttruḥun ansa nniḍen, yebɛed, yebɛed, la d-ruḥen abrid iɛeddan i Blida. Filmiɣ-d akken un jeune, qqaren-as Belqasem, cfiɣ fell-as Belqasem, parce que nekki Belqasem. Yeɛni, tellement que idammen-iw JSK-agi, ça m'arrive acḥal n tikkal, wala ar lxedma, ttawḍeɣ en retard, xeddmeɣ les matchs. Voilà, eh ben oui, oui. Pas plus loin, ma ass-nni n ttlata. Ah oui, hein. Ass-nni n ttlata, wwḍeɣ en retard ar lxedma, xeddmeɣ JSK. Acḥal ssaɛa ɣur-wen tura dinna? Akka tura attan 2 ɣir dqiqa. A twalaḍ, tṣehreḍ yid-neɣ, tɛezzreḍ yid-neɣ. Ah, d'accord. Ḥqa, ihi. Oui, oui. Nekkni attan d 7. Nekkni attan d 7. Voilà, 7 tmeddit. Eh ben, twalaḍ, un décalage de 6 heures, yak? 6 neɣ 5. 5 heures. Eh. À partir n wass n lḥedd-agi, ncallah, ad yuɣal à 6 heures, 6 sswayeɛ. Ah oui, hein. Ad yali encore, eh, oui, oui. Oui. Eh ben. Ad yali, parce que ad ak-iniɣ, eh, ad nekcem ara, ad nekcem ara l'horaire d'hiver, neɣ amek? Ah. Oui, oui. Exactement. Eh ben, très bien. Donc, ssaɛa n ccetwa, ad nuɣal ara, oui, 6 sswayeɛ. Eh ben, d lɛali. Amek tamɛict akkit din? Tamɛict akkit dinna i Lkanada, ça va? Ah, acu ara k-iniɣ? Mkul yiwen amek i tt-yettwali temɛict-ines. Wallah, tettemlilem-d akka Leqbayel, ayen, tesɛam des associations dinna, tettemlilem-d, ça va? La, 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 la ttawil, la, kul, la, la, imukan anida, surtout akka ma ttawin akk, wid akk ifennanen-agi i d-ittruḥun, xeddmen timeɣriwin, C'est bien. Di les marchés, un peu partout. Oui. Akka nekkni, dagi Sahel, Montréal, tella yiwet n lqahwa dɣa, elle est réputée, qqaren-as lqahwa Tikjda. Tikjda, sliɣ yes, oui, oui. Akka, c'est la plaque tournante. Ula d Leqbayel dinna. Oui. Ula d les chanteurs, ma kan dinna, kan wwin, ad d-ruḥen, ar dinna kul timliliyin, généralement, ad mlilen akk lɣaci, akk. D lɛali. Tu vois, dans l'ensemble, les associations, il y a ça, oui, avec les réseaux sociaux, il y a ça. Même si nekkini xḍiɣ i les réseaux sociaux, hein. Wallah. Ah, xḍiɣ i les réseaux sociaux. Ur sɛiɣ Facebook, ur sɛiɣ Twitter, ur sɛiɣ rien du tout. Wallah, nekk ḥemmleɣ YouTube. Ḥemmleɣ YouTube, vraiment, c'est une technologie formidable. Avec le, ad xedmeɣ direct akkenni, mbeɛd ad yuɣal, ad yuɣal. Acu keččini, ilaq ad tekkseḍ, ad tebduḍ ciṭuḥ le générique-nni-inek. Anwa? Ciṭuḥ. Aniwa? Winna ma tfakkeḍ akken. Imi winna, c'est ma signature, c'est pour dire belli le site-inu ha-t-a. C'est pour rappeler le site, pour rappeler, bon, zemreɣ ad kkseɣ peut-être. Ur d-nniɣ ara yecmet neɣ acuɣer ad txedmeḍ. Nniɣ-ak ɣezzif, ɣezzif ciṭ. Et on dit, c'est pour raconter un peu, hein, c'est pour impressionner un petit peu d acu i xeddmeɣ. Concernant-ak, tudert n dagi-nni, zik qqaren-ak, zik qqaren-ak, Anda yella uɣrum-ik, din i d tamurt-ik. Bien sûr, ah oui, c'est comme ça. Ass-agi, mais ass-a nekkini, ad k-iniɣ tbeddel yemken. Anda tella talwit, anda yella liser, dinna i d tamurt. Bien sûr, bien sûr. Oui. Lehna, lehna. Lehna, lehna, qqaren imezwura-nneɣ, lehna teḍmen leɣna. Lehna teḍmen tawant. Voilà, eh ben, hadi hiya. Leɣna, leɣna s taɛrabt. Enfin, leɣna, cci, teḍmen cci. Ad neqqim kan deg teqbaylit, awfan ma, surtout ma wigad akka i d-yettmeslayen ɣef JSK, ay d-yettban s taɛrabt, ay ma nekkni nexḍa i taɛrabt. Imi nessren-d, ttensaren-d wawalen s taɛrabt, s trumit. Tiswiɛin ad d-yeffeɣ wawal s trumit, tiswiɛin ad d-yeffeɣ s taɛrabt. Imi ad d-tiniḍ ẓẓalamiṭ. D acu, ini-yi-d ẓẓalamiṭ amek ara s-neqqar? Ufiɣ tawwurt ma ad d-inser s trumit, ufiɣ tawwurt ma ad d-iṭuqqet s taɛrabt. Ayen, ayen. Ulac fell-as. Mačči kif kif. Tura atan da lforum-nni, yenna-yak win ad tent-id-iketben s taɛrabt, yenna-d Meɛṭub Lwennas. Meɛṭub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, il ne s'inscrit pas. Il ne s'inscrit pas s taɛrabt. Oui. Oh, bah. Ma tebɣiḍ ad d-tefkeḍ amedya, ma tebɣiḍ ad d-tefkeḍ kra, ini-t-id s tagi-nneɣ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Wala lḥeqq, taqbaylit d lɛali-s, nḥemmel-itt akkit, nḥemmel-itt, nekk ḥemmleɣ taqbaylit. Sɛiɣ i la famille, i la famille, ama teẓreḍ, tiswiɛin zeɛfeɣ, imi ara selleɣ ad d-kecmen kra ad heddren s taɛrabt, qqareɣ-asen non. Berra, maɛlic, hedṛet taɛrabt ar Alger neɣ anda nniḍen, c'est normal, ad tissineḍ akken i heddren akkit yimdanen, obligé amek ara temɛamaleḍ. Mi deg uxxam, ur qebbleɣ ara, wala, personnellement, acḥal d abrid akka d leɛbad, Aql-i nekkini, aql-i nekk d arraw-iw, aql-i dagini, aql-i dagi berra. Qqareɣ-asen di berra Québec, mais daxel n wexxam d Tizi Wezzu. Oui. Absolument. Arraw-iw heddren taqbaylit. Direct s teqbaylit. Eh ben oui. Heddren taqbaylit. Bien sûr, d lɛali. Yiwen 15 n sna, wayeḍ 12 n sna. Allah ibarek. Simple, ass-agi, ibarek fik, ass-agi-ni, ma qqimen gar imeddukal-nsen akk kulli, zik akken bɣan ad hedṛen, ur ten-tfehhmen ara widak nniḍen, ad tt-ɣurren ɣef teqbaylit, ad tt-ɣurren ɣef teqbaylit. Ah oui, bah, ad ten-iḥrez Rebbi. C'est une bonne chose. C'est une bonne chose. Ad d-mmeslayen s teqbaylit, mi d tagi i k-nniɣ. Qqareɣ-asen a tarwa, deg ubrid di berra, Québec, Canada, mačči d aɣbel. Mais daxel n wexxam, Tizi Wezzu. Oui, Tizi Wezzu. Ah oui. Ad tissinem tameslayt-nwen, ad teẓrem ansi d-tekkam, anda k-yehwa, awaḍ, teffeɣ-d ayen i k-yehwan. Absolument. Belli tusiḍ si tmurt n Leqbayel. Absolument, d lɛali, la, d lɛali. Anta lǧiha keččini dagi i tmurt? Keččini lǧemɛa n Sariǧ, taddart n Sariǧ Belkalam. Ah, xyar nnas, ah, oui. I Belkalam, anda d-yeggra? Wallah, ma nesla akk ṣṣut-is tineggura-yakini, anda d-yeggra? Wallah, ma ẓriɣ, ur ẓriɣ lekdeb, wallah, ma ẓriɣ. Wallah, eh ben, voilà, maɛlic, ncallah ad d-yaf abrid-is. Anta, ad nettsellim fell-as dɣa, wala Voilà, ad nettsellim fell-as, bien sûr, c'est un grand joueur, hein. Dommage, dommage kan iruḥ la JSK, wallah, c'est un grand dommage. Voilà. C'est un grand joueur, yefka-d i JSK, yeqdec, yexdem, la, yexdem. Yezmer, Absolument. Maɛlic, ncallah ad d-yaf abrid nniḍen, ad d-yaf abrid lɛali anda nniḍen, balak ad d-yuɣal. Ncallah. Ad k-iniɣ, qqim di lehna. Tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ. Afud igerrzen i tedwilt-agi-inek. Ncallah. Tedwilt-agi-inek tettawi-yaɣ-d akk ayen yellan d ajdid. Ncallah. Ncallah. La, aql-i, pratiquement, je m'occupe de ça. Aql-i xeddmeɣ, qeddceɣ leqdic-iw tineggura-yakini, la ceɣleɣ d wayakini. Même le site i xeddmeɣ cwiya f Tizi Uzzu, ḥebseɣ-t, ceɣleɣ d temsalt-agi n JSK, les supporters surtout, les supporters en priorité, hein. Mais on te souhaite bon vent, bien sûr, je te souhaite une bonne continuation. Merci beaucoup. Je tiens à te proposer, par exemple, quelque chose. Oui, bien sûr. S'approcher des anciens joueurs, les joueurs qui ont marqué l'histoire de la JSK. Inchallah. Bah, je vais m'en occuper, oui. Il faut leur accorder une chance de s'exprimer, de donner des interviews, ad hedren ɣef le passé. Oui. Et puis, même s'il faut motiver les joueurs qui, il en a ce qui fait plaisir. Ad tmeslay s teqbaylit, dɣa, que je salue au passage. Oui. Et puis, ils vont s'inspirer du modèle de l'ancienne génération, oui, qui portait haut les couleurs de la JSK avec fierté et en kabyle. Wala, ad syiɣ ad smektiɣ kra deg-sen. Llan wid i d-ttemlileɣ dakini. Il faut leur rendre hommage et il faut lutter contre l'oubli. Absolument, absolument. Là, je vais m'en occuper. Je vais m'en occuper. Nekkini, la priorité-inu, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, la priorité-inu, c'est les supporters, akk akka, les anciens joueurs, akk, je vais essayer de m'en occuper, voilà. Mi tura, am akka, les supporters, keččini, aql-ak, le leitmotiv-inek, le cheval de bataille, c'est les supporters. Absolument. Ça va être une bonne chose. Ça veut dire que keččini, tu es en train de créer des initiatives à initier le supporter à... Ah, bien sûr. Ah, c'est ce que je, nniɣ-ak-id, nekkini, je m'ouvre en priorité. Pour être exemplaire. Donc, eh, bien sûr. Txedmeḍ les interviews, txedmeḍ les interviews et les anciens joueurs. Et que chaque interview, le joueur-nni, il va s'adresser, et les supporters, ayez un comportement civilisé, nous sommes des Kabyles, nous sommes différents. Nekkni d imawlan n lefhama, d imawlan n ttrebga. Absolument. Yal tikkelt mi ara d-asen wigad ukud ara nlɛeb, ad ten-nqader, ad ten-nkaber, xas nutni ur ɣ-d-rrin ara annect-agi, ur sen-nettalas ara. Absolument, absolument. D ayen nessen. Tagi d ttrebga-nneɣ. Nekkni d ttrebga-nneɣ, ad d-nefk udem n wakken nella, nutni xas wwten-aɣ-d, nekkni ulac uɣilif. Absolument. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Nniɣ-ak-id ula ad syiɣ ad xedmeɣ leḥwayeǧ-agi. Même nutni, même les anciens joueurs, meḥsub, ad k-ɛawnen, ad d-ddun akk widak, mi ara ttaken akka atan les messages i les supporters. Eh, non, là, je vais essayer de m'investir akkagi, akka d-tenniḍ. D acu, ciṭuḥ, ciṭuḥ, aql-i leḥḥuɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ. Voilà. Mačči d acu d-yettasen ɣef tikkelt. Ciṭ, ciṭ, ad tuɣaleḍ ad, Absolument. Tizmireḍ akk tikkelt, yeɛni, ad teṭṭfeḍ sya u sya. On va se rendre utile, absolument. Inchallah. Ihi, qqim di lehna, ttsellim aṭas akk ɣef JSK. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ttsellim akk ɣef Leqbayel-nneɣ, Izzayriyen-nneɣ, wiyiḍ d wiyiḍ yellan i Lkanada. Voilà. Tanemmirt-ik. Aya, ɛla xir. Eh ben, akka, ihi, d gma-tneɣ i d-issawlen di Kanada. Mazal kan ad wen-id-kemmleɣ ma tebɣam, ɣef wamek i yetteddu di lestad, ssawḍeɣ-d une fois iɛedda, ẓriɣ issawal-d wabɛaḍ dakini, ẓriɣ anwa waki, issawal-d waki, d winna n yiḍelli, yella yiwen ad d-ibipi, umbeɛd ad yeḥbes, il empêche wiyiḍ ad d-ssiwlen, netta, ur ẓriɣ ara, neɣ yebɣa ad ssiwleɣ nekkini, non. Xaṭi, ilaq ad d-tessiwleḍ, ay ameddakel, parce que ar tilifun wakini. Siwel-d axir s Viber, ad nehder, ad thedreḍ ayen tebɣiḍ. Neɣ, au moins, ur ttaṭṭaf ara la ligne. Yettaṭṭaf la ligne, mi ara d-issawal, mbeɛd wayeḍ ad yebɣa ad yessiwel, ad yaf t'occuper la ligne, ur yezmir ara ad d-yessiwel. Atah yiwen ad d-yekcem yid-neɣ. Allô? Mselxir a Muḥ. Mselxir, lɛeslama-k. Amek telliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Xlifa waqila, yak? D Xlifa, d winna. Ala ɛeslama-k, iban-d yisem-ik daki. Voilà. Amek i tettiliḍ? Ça va? Wallah, ansa d-tsawaleḍ qbel? Aql-i ad ssawaleɣ si Bruxelles. Bruxelles, eh ben, lɛeslama-k, ttsellim a Bruxelles akkit l'Union européenne. Tmurt-iw d'abord. D ṣṣeḥ, tura siwel keččini, sellem-d keččini. Ruḥ, semmeḥ-iyi, ha? Suref-iyi. Wallah lɛaḍim, je vais attaquer le vif sujet, hein. Ruḥ, ruḥ, maɛlic. Tura Mellal, il est là, wallah lɛaḍim, ar normalement, ayen yellan d Leqbayel ad t-soutenin parce que c'est un bonhomme, nettwali ad d-yettawi amaynu, mačči d amaynu, ad d-yettarra ṛṛuḥ i la JSK-nni i nḥemmel. D ṣṣeḥ, la, d ṣṣeḥ. C'est une réalité. Ad d-iniɣ, nekkni mi d-iban urgaz, je vais te prendre un cas bien précis, wala di Maɛẓuẓi-nni. I leɛnaya-k, semmeḥ, semmeḥ, ur ttsemmi ara s yismawen, mulac daɣen ad nekcem i lmacakil. I leɛnaya Rebbi. I leɛnaya Rebbi, mulac ad nekcem deg winna. Xaṭi, xaṭi, hḍer-iyi-d ɣef JSK. Ur d-hḍer ɣef JSK, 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 nekk n tmurt n Mḥiddin Xalef. Eh, bah voilà, eh. Xalef. Eh, hḍer-d ɣef wayakini. Ḥakim, tmurt n Zafur Brahim. Eh, bah twalaḍ, Allah ibarek. Eh, bah twalaḍ, d lɛali. Hḍer-aɣ-id ɣef JSK, ɣef wayen lɛali, amek ilaq ad s-nɛiwen, amek ara nexdem, d acu i nezmer ad nɛiwen. Ilaq ad s-nebded, amek i s-nebded zik-nni. Ayen i d-yettuɣalen, ayen i yessefraḥen, vraiment, ayen i yessefraḥen, d lɣaci akkin i d-yuɣalen. Oui, oui. Parce que c'est, comment dirais-je, c'est Suref-iyi kan dqiqa, semmeḥ-iyi kan dqiqa. Atan yiwen ad yiwen yessawal-iyi-d, ad d-yessawel, umbeɛd ad yekupi, ur ẓriɣ ara d acu yebɣa wakini. Qqareɣ-as, bon, ad t-id-sɛeddiɣ akka ma iḍen s tilifun, tessawel tilifun, finalement, ad d-yessiwel, ad yekupi, maɛlic, ad t-neǧǧ ar ccɣel-is. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Ad d-iniɣ tura la JSK-agi, wallah, wallah, vraiment, terra-yaɣ-d les couleurs. Ẓriɣ l'année passée, par exemple, avant ad d-ikcem Ccix Mellal, uɣaleɣ, j'évite les émissions parce que ccɣel tessefraḥ aṭas, aṭas, acḥal i tessefraḥ, imi tettaqrib ad teɣli. Walan vraiment la JSK, ccɣel ala tin i d-quran. Ṣṣeḥ, llan ala tin i d-quran, yettsemma ayen nniḍen akk ur ten-id-dérange ara. Amek medden ttɛassan ala tin ihennan. Ɛussen akk wid ad teɣli. Ɛussen akk wid ad tegzem. Vraiment, elle était visée de tous les côtés. Oui. Ama du côté arbitrage, ama du côté que, isem-is, l'information, ama du côté de tous les côtés. Oui. Bɣan akk ad nezhen deg-s. Bɣan ad nezhen deg uɣelluy-is. Ils ont lancé le projet, le centre de formation. Oui, oui. Ḥna ttrun akk les équipes bɣan ad xedmen centre de formation. Atan la FAF ad sen-texdem. La FAF, yeddi, Zetchi, sliɣ-as conférence de presse yexdem abrid iɛeddan, yenna-yas ad nexdem des centres de formation, on va les mettre à la disposition des équipes. Nekkni, lḥemdullah, texdem d JSK s yiman-is, maɛlic, s ttawil-is, atan yuzzel Mellal, ça va, ufan-d terrain, ufan-d même win ara yebnun, considère ad tsponsoriser, mačči ad tsponsoriser, ad tɛiwen, c'est des partenaires i ten-id-yewwi Crif Mellal. Ula d nekkni s Leqbayel, akkaki, nezmer ad nparticiper, ma neḥdaǧ ara, ma fkan-aɣ-d mreḥba, ma ur ɣ-d-fkan ara, Oui. Oui. Tfehmeḍ a Muḥ? D awal lɛali. Akken la Kabylie, akken d acu, la région, la Kabylie. Ur ẓriɣ ara ma la génération-inu, keččini, ur ẓriɣ ara, mi cfiɣ zzman nekkni, zzman nekkni, asmi d-nekker. Berbère TV, zik-nni, zik i tt-lancin, j'étais le premier auditeur. Wallah, twala. Ah, bah, très bien. Selleɣ akka, selleɣ akka, mais tura la mémoire-inu truḥ akkit. Mazal-iyi-d ciṭuḥ kan ttebbiɛeɣ deg wussan-iw. Nniɣ-ak-id zik, zik-nni, nekkni s Leqbayel. D lɛib, d lɛib ddewla ad s-id-tefk axxam. Nesɛa d lɛib ad s-id-tefk axxam. Nekkni s Leqbayel zik. Yeswa d taddart ara ibedden ɣur-s, ad s-tebnu axxam yiwen ma yuqem, mulac d tamsalt am ticki akken i d tirrugza. Ma yella, akkagi, cfiɣ nekkni zzman, yiwen ma ixuṣ d taddart-is, d atmaten-is ara s-yebnun axxam. Bac ara d-iruḥ ad d-yawi ar ddewla, ur d-yettawi ara ar ddewla. Cfiɣ-as-id nekkni akka, les années 70, ar ixxamen, ḥaca i temdinin, umbeɛd faqen-as, ttawin-d, ɛla kulli ḥal. Ulac fell-as, mais meḥsub le principe, c'est la conception de la vie, nekkni, zik, nḥemmel ad nazzel waygar-aneɣ, ad nbedd f tlufa-nneɣ. Voilà. Yiwwas Bumedyen, yiwwas Bumedyen yenna-yas كاين شي جماعة يربحوا 4 دورو في الشهر. لا، 2 دورو يروح يشري بهم فتان، costume. ينايس دورو يضيعها من قاعة الشاي، voilà، قاعة الشاي. الناس كي يخلصوا الفلوس يجي يضرب اللي عنده مشكل تاع السكنان. Voilà. الناس اما خوك القبايلي. Il a toujours tiré des exemples القبايل. الناس اما خوك القبايلي يربح 4 دورو، يشري بها بريكة. ويزيد 4 دورو البريكة. هذا اللي يجي عندي يقول لي عندي مشكل تاع السكنة. حياة دواليك يا محسن. Oui, oui. Eh ben. Mais يعني le Karl Marx، يا دادي la Kabylie، واش يدير copier le communisme؟ C'est la Kabylie qui بويه. والله. القبايلي ما يدير الكاري، كل سنة هذا شيء. ماشي ربي هذا السكر. Eh, oui, oui. هذا السكر مزقاك، مش سكر راك شيء توخ انا محسن. Oui. D ṣṣeḥ, ttemɛawan nekkni, l'esprit de solidarité, absolument. En tout cas, والله، l'émission كي إن شاء الله تجد ترنو. Ncallah, ncallah, aql-aɣ dakini, ticki tebɣam ad tessiwlem, mreḥba yes-wen. يعطيك الصحة، les informations-inek ديما قارق-tent a Muḥsen. Eh ben, très bien. Twali, il y a deux sites, toutizi.com neɣ lejournaldetizi.com, wakini la JSK, spécial JSK. Voilà. Eh ben, c'est formidable. Et si tu as l'occasion, à toi, le Crif Mellal. Eh. Maɛlic, ula d Muḥ Crif, nettsellim fell-as, ha. Yexdem ayen yexdem, tura iwexxer. Ters-d talwit i la JSK, ncallah ad tefru gar-asen akk. Oui. Voilà, Muḥsen. والله، ça m'a fait un grand plaisir. Et ça n'a pas même été ضروري حاجة كان نسول Muḥsen. Eh ben, tanemmirt-ik, mada bya ad tessiwleḍ. Chaque fois ara nexdem l'émission, mreḥba yes-k, nekkini, c'est avec plaisir, ad nesqerdec tilufa, nehder tilufa, ad d-nini, nebna-tt f ssaɛa, ma nezmer ad neqqim 2 swayeɛ, ulac fell-as. Voilà, on est là pour ça. Voilà, c'est ṣaḥa, rḥem waldik. Merci. Ṣaḥa, ruḥ d wayeḍ. Ṣaḥa. Merci. Merci. Ṣaḥa. Ihi akka, c'est un appel de Bruxelles, Khalifa. Yewwi-yaɣ-id awal, yenna-d ayen d-yenna. Waki d Lɛerbi. Azul a Lɛerbi. Allô. Allô, azul. Lɛeslama-k a Lɛerbi. Lɛeslama-inek, azul fell-awen. Lɛerbi neɣ Farid? Azul. Ay akken tessawiḍ d isem. Xlaṣ, maɛlic. Oui, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, alḥemdulillah, wellah, rah tessefraḥ ciṭṭaḥ JSK. Eh ben, très bien. Oui. D acu i k-yessefraḥen deg-s mliḥ? Wellah, rah tura les jeunes-agi akk d-yuɣalen akka, ça va, ticki wellah ar srekben-aneɣ, Wellah. Amek i qqaren, lxir. Oui. Terǧuḍ ad teɣli, ur tɣelli ara, isem-is Ben Ccix yerwi-yaɣ. Donc, Tettabaɛeḍ les commentaires waqila les chaînes de télévision-nni winna. Wellah, ar ṭṭafar ɣur-k-nni, ukan ad ak-d-iniɣ, rwin-aneɣ. Ma tettabaɛeḍ, bien sûr. Sinon. Surtout, isem-is, ma akken i tt-ik yettɣi, yuɣal nekreh akk ad neḍfer akk. Iruḥ-as akk yewdeḥ i JSK, zik armi d tura i d-yuɣal. I d-yuɣal akkagi. Ah oui, d lɛali. Eh ben. Nekkni aql-aɣ di service n usɣir n YouTube-agi. Ayen ad thedreḍ, ayen. Absolument. Eh ben, amek akkit i tettwaliḍ, yeɛni, anwi d ileɛɛaben i k-iɛeǧben i l'équipe-akini, neɣ d acu i k-yessefraḥen, yeɛni, le plus important i twalaḍ attirant? Teɛǧeb-iyi Mellal, l'entraîneur, akked Ɛibud. Ɛibud, oui. Zi Lmulud. Oui, Lmulud, oui. Obligé ad aɣ-t-id-fken ayen ad sen-d-qqaren wigi. Oui, absolument. Voilà. Wiyaḍ, les joueurs, obligé ad leɛben, ad ttuxellṣen. Absolument. Non, la, yeɛni, xeddmen. Laṣel ad d-tefkeḍ ayen akken i ilaqen. Oui. Voilà. Bon, mačči zik i yi-d-isliyen di, rewnen-aneɣ. Oui. Anda akken i d-tenniḍ tessawaleḍ? Aql-i si Fransa, wala si Lɣerba. Si Fransa, oui. I dinna anda tettiliḍ, la région i deg tettiliḍ, tettemlileḍ-d akka d Leqbayel, theddrem ɣef JSK? Tura galiɣ ṣṣeḥ, d akken ulac Leqbayel, Aɛraben, aql-i di la campagne. Ah, d lɛali, la campagne française, saɛdi. Ad s-tiniḍ d tamurt n Leqbayel, neɣ xaṭi? Wallah, d Iṛumyen kan i yellan dagi, donc, oui, d ajdid ar la région. Bon, nettemsawal akk d Leqbayel, neɣ irkelli wigad nessen, et tout ça. Oui. Nehder ɣef JSK, oui, bien sûr, parce que, oui, nekkni nesɛa di tmurt. Absolument. Tmurt JSK. Win i ɣ-yettfiddiren cwiya. Kul ssmana, kul sin iberdan neɣ tlata, neɣ sin iberdan i ssmana tiswiɛin, JSK, oui. Tabaɛ. Oui, ass-akini, oui. Eh ben. Eh ben, d lɛali. Eh ben. Ah, tura mačči, ur nbedd ara deg winna. I leɛnaya-k. Qqim, tasertit ad tenǧ dans d'autres domaines. Akka. Tura, moment, aql-aɣ JSK, nhedder taqbaylit-nneɣ, nhedder tlufa-nneɣ, ayen izemren ad aɣ-yesdukkel bac ad nexdem ttawilat i iman-nneɣ, ma yeɣli yiwen ad nbedd ɣur-s, voilà le plus important. Tasertit ad tenǧ i wid ixeddmen tasertit, d nutni ara tt-iselken, nutni ara d-imlen iberdan, amek ara xedmen. Akka. Ncallah, acu kan ur yi-s-ɛǧiben ara, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, yeɛni, ma akka ad keččem les familles ar les stades, twalaḍ Aɛraben akka ma d-ttasen ar dinna, ar Tizi Wezzu. Il y a risque d'agression, il y a. Ur yi-s-ɛǧib ara maḍi, maḍi. Oui. Mačči d ṛṛay wagi kan. Ah oui, hein. Mačči d ṛṛay, ad tawiḍ les familles ar dinna, ad d-ruḥen si Qsenṭina, ad d-ruḥen si Alger, ad d-ruḥen, ad heddren yir lehdur. D ṣṣeḥ. Llan wid i d-yennan akkagi. Akka. I balak, de toute façon, wid i d-yettruḥun anda nniḍen, c'est limité, hein, parce que tura, ula waqila, ass-agi yeffeɣ-d un communiqué akken ḍerrun lmacakil, les problèmes i ḍerrun gar les supporters. Umbeɛd, la FAF waqila, neɣ la Ligue de football akini, walaɣ-tt waqila yiwet la chaîne de télévision daki, bla ma d-nniɣ-d isem-is, nnan-ak waqila ssufɣen-d yiwen wulɣu anda le déplacement des supporters akini en groupe, akken xeddmen, parce que tiswiɛin ttruḥun en groupe, ad sen-réservin yiwen umkan weḥd-nsen, ayen tenna-yak winna tekksen. Bɣiḍ ad truḥeḍ, ruḥ ad truḥeḍ comme un supporter nniḍen. Mi dinna, mbeɛd ḥader les règles. Ma truḥeḍ, par exemple, ad d-ruḥen Iqsenṭina neɣ ayennat, ur sen-ttaken ara amkan anda ara ttneɛɛilen, neɣ ad rẓen, neɣ ad xaṭi. Kul yiwen ad yeqqim i lḥedd-is. Tura nekkini d ṛṛay-iw wagi, ɛla kulli ḥal. Nniɣ-as, mačči d yawan-is. Tura yelha ad ruḥen les familles ad walin les matchs. Et tout ça, mais mačči d yawan-is. Xaṭer mazal ifsed, Mazal yefsed lḥal. Mazal llan wid yettneɛɛilen, llan wid, oui. Donc, voilà, baqi ad nezwar di lecɣal nniḍen irkelli, acu JSK, ɛla kulli ḥal, lḥemdullah, attan deg ubrid yelhan tura. Eh ben, très bien. Voilà. Yella kan ciṭ-agi les familles, yerna ad sɛeddayen di tilivizyu, ma. Tura nekkni fehmeɣ-d amek zeɛma akka ara ttxemmimen les dirigeants, nekkni zeɛma d Leqbayel ay iqeɛden abalun n tmurt, akka i ttxemmimen zeɛma JSK, c'est la première et tout ça, mais quand même, mačči akka, mačči direct ad tmaṣiḍ si la, yella wamek ad Absolument. Solution nniḍen. Ça viendra ar zdat. Ɛla kulli ḥal, kullec, Zimuyud, yessaɛǧab-iyi ma ihedder. Winna, wallah. Win i s-yaqen tura JSK. Ama s taɛrabt, ama s trumit, ama s teqbaylit. D aɛebbuj n wawal. Yessen ad yehder. Wa yessen. Atan ula d win ad ten-yettrumarkiɣ Ben Ccix-nni ma ssneɣ akka. Yettagad-it, mi yeqqar-as d ameddakel-iw, ttḥezzazan, ur yesɛan ara. Wigi tura les commentateurs, imi k-id-nniɣ yessen ad yehder, c'est une façon. Bon, les commentateurs, kul yiwen, les plateaux, nekkni, c'est pas ce qui nous intéresse, yeɛni, lḥaqiqa. Widak-nni, les plateaux-nsen, nekkni, justement, nefka-d ttawil akkin bac ad nehder nekkni d acu i nettwali, d acu yellan faible, JSK, d acu qui est fort. Ma yekcem les débats-nsen, axir ad nruḥ ad nini yid-sen kan i axir. Ilha ad ten-tissineḍ a meɛna, xaṭer ma tissineḍ yiwen. Ih, mais ur yettruḥu ara ad k-ilɛeb rrunda. Axaṭer tura iḍelli, par exemple, walaɣ l'émission-nni-nsen akkenni, walaɣ ɛerban ni la chaîne-nni, ni l'émission-nni isem-is. Bon, Ben Ccix, akka, wagi i d-nadder normal. Eh, bah, la fin de l'émission, la fin de l'émission-nni, il commence à wayan JSK, atan la première et tout ça, txeddem, yuɣal commence ad ttḥezzizem. Ittusemma ayagi i iɛeddan ur ked-yili d JSK, mi tewweḍ atan les dirigeants et tout ça, tura bɣan akk ad d-uɣalen. Tfehmeḍ tura ma? Mɛa lwaqf. Mɛa lwaqf, voilà. Absolument. Maɛlic, nekkni ur d-nuɣ ara tura l'essentiel. Nekkni nettwali la JSK tettuɣal-d, teqqel-d s lqewwa-ines, en plus de ça, elle avance, elle est bien structurée. Crif Mellal d yimeddukal-is akkit, toute son équipe, xeddmen lxedma tewzen. Pourvu que ça continue. Hada ma kan. Les commentaires, ur ɣ-id-uqiɛ ara. Aya, tura asmi d-iruḥ Crif Mellal tikkelt tamezwarut. Oui. Ddeqs akka i t-iɣin, ur izmir ara, finalement, wellah nesteɛref akk yes. Oui. Llan wigad t-iḥeqren. Llan wigad t-iḥeqren akka s wallen kan mebɛid. Oui, oui. Acu qqaren, d asɣar meḥquren i iɛemmun tiṭ. Non, nekkini, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, honnêtement, sliɣ-as, la première fois sliɣ-as i la chaîne Berbère Télévision, yehder-d gar wid d-ihedren akkit i plateau-nni, d acu i d-yewwi, ayen akk, c'est vraiment, c'est quelqu'un de convaincant. Imir déjà, nniɣ-as, oui, oui, non, ma llin-as tawwurt, ncallah ad yenǧeḥ. Finalement, il a réussi. Xas yeɛni imir diɣenni, ṣadmin, iqal ad d-yawi, heddren, un groupe italien, et cetera, akkit. Umbeɛd, ça n'a pas marché, ur ẓriɣ ara. Tura atan, ça va, ɛla kulli ḥal. L'essentiel, atan ixeddem, xeddmen, llan diɣ wid ibedden yid-s dakini, akka Mɛibud, ça donne de la crédibilité, l'action n bnadem, ma ibedd Ɛibud yid-k, voilà, c'est lui le pivot. Akken t-nessen zik. Zimuyud, c'est, voilà. Vraiment, iqneɛ-iyi, iqneɛ-iyi. Absolument. Eh ben, a Farid neɣ Lɛerbi. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. Ncallah. Nessaram di JSK ad tawi le championnat, ad telɛeb la Ligue des Champions. Ncallah. La Coupe d'Afrique, d lɛali, c'est bien. Ncallah. Bien sûr, tin ara ttraǧu. Eh ben. Merci beaucoup a Lɛerbi, neɣ a Farid. Merci d'avoir appelé. Tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ, tekkaḍ di l'émission akini. Voilà. Ar tufat, ncallah, ad d-nemlil abrid nniḍen. Ah, bien sûr. Tura ma akka i sɛiɣ lViber-inek, mi k-walaɣ ur d-ssawleɣ, nqeṣṣer akka cwiya la première fois, smeḥt-iyi kan amek ara d-hedreɣ ccɣel. Non, yebɛed cwiya ṣṣut-ik, mais maɛlic, ça fait rien. C'est bon. Voilà. Donc, ok, merci beaucoup. Tanemmirt. À la prochaine, inchallah. Ṣaḥa, bqa ɛla xir. Slama. Slama. Ihi akka, nesla-d i Lɛerbi, yewwi-d ula d netta awal ɣef la JSK. Atan l'émission finalement tṭewwel, atan d 7:30. Ad neṭṭef un dernier appel ma yella wi d-issawlen rapidement s Viber. Ma yella walbeɛḍ i d-issawlen s Viber, mreḥba yes, ad t-id-nesɛeddi. On va, attan la ligne elle est libre. Ma yella walbeɛḍ ad d-issiwel, ad d-smektiɣ kan numéro uṭṭun-nneɣ. Atan uṭṭun-nneɣ, c'est 07 72 13 88 88. Ma la chaîne-nneɣ, c'est Kabylie News Télévision. Ma d, ttuɣ ur d-xdimeɣ ara le site internet, ilaq ad terzum ɣur-s, ad t-twalim. Din i d-nettawi aṭas lexbar, des petites informations. C'est lejournaldetizi.com. Lejournaldetizi.com. Tzemrem ad terzum ar dinna, ad d-tawim lexbarat. Tellam Facebook, Facebook c'est un renvoi kan ar winna, tzemrem ad tkecmem am yid-neɣ, anda tzemrem ad tessiwlem s Messenger wid d winna. Voilà, tura ad wen-fkeɣ, attan, ad wen-fkeɣ dqiqa, ma yella walbeɛḍ ara d-yernun, dqiqa kan, ma yella walbeɛḍ ara d-yessiwlen, ad nkemmel, une dernière, nezmer ad tt-id-nawi arma d 8 n yiḍ. Ad d-refdeɣ amikru-yagi nniḍen d waki waqila. Azekka ad d-awiɣ amikru nniḍen meilleur ɣef wakini, wina cwiya ṣṣut deg-s. Ad d-nemlil azekka, ma yebɣa Rebbi, dima ɣef 6 tmeddit neɣ 18 heures dagi ɣur-neɣ, waqila ad ɛeddin l'horaire d'hiver di l'Europe, ad yuɣal ɣef 8 neɣ ur ẓriɣ ara, waqila 8, ur ẓriɣ ara amek, azekka ad aɣ-id-ibin. Nekkni ɣef 6 horaire n Lezzayer. Tebɣam ad d-tekkim JSK, ad d-nawi isallen sya u sya, ad d-nesteqsi diɣen kra n yemdanen. Bɣiɣ kan uqbel ad nfak, ma tebɣam, ad wen-id-sɛeddiɣ sin, sɛeddaɣ-ten-id déjà uqbel di tṣebḥit akini. Bɣiɣ ad ten-id-nɛiwed parce que d tamɛict dakini i Tizi Wezzu. Yiwen d Rabaḥ, yiwen d Rabaḥ, wa d Karim. Bɣiɣ ad asen-id-teslem, bɣiɣ ad asen-id-teslem, kul yiwen, yeɛni, nqeṣṣer yid-sen, bac kan ad d-teslem l'ambiance dakini, amek. Rabaḥ d yiwen, nufa-t-id di tṣebḥit, nufa-t-id di tṣebḥit dakini i Tizi Wezzu. Mkul ṣṣbeḥ ad d-yekker zik, imir ad d-awḍen, ad d-awin sardin. Nekkni nehder d lḥut, mbeɛd Karim nehder lḥut. Netta yebɣa sardin. Nekkni tiswiɛin nxelleḍ gar sardin d lḥut. Lḥut, poisson et sardine, c'est différent. Donc, Rabaḥ d yiwen i d-yettawin, yettruḥ ar wid yeznuzuyen sardin, yettruḥ ar wid yeznuzuyen sardin, ad s-id-fken akka une quantité, ad d-iruḥ arma d ajardin-nni, 17 octobre waqila, i s-qqaren, rrif lǧameɛ, en face lǧameɛ, jardin-nni en face lǧameɛ, mačči en face, ar d akessar, ar ubrid, la grande rue, ad iruḥ ar dinna, Ad sen-yettak i yimcac, ad d-zzin akk ṣṣbeḥ, mɛa ṣṣbeḥ ad d-zzin akk yimcac dinna, ad sen-yettak ayen, srewt-as-id. Rabeḥ, Rabeḥ, nufa-k-id, aql-ak tewwiḍ kra n ssardin deg ufus-ik, tettakeḍ i yimcac dakini, acu ɣef i sen-tettakeḍ akka? Ttmudduɣ-asen akka, iceggeɛ-id Rebbi ar ɣur-sen, ttmudduɣ-asen. Ttɣiḍen-k. Amek i ttɣiḍen, argaz lɛali, akka seg wul-iw i sen-ḥemmleɣ. Seg wul-iw i sen-ḥemmleɣ. Mi zbiren, Allah ɣaleb akka. Am kečč, la retraite neɣ d akk. La retraite, mi d-ak-xedmeɣ la tournée ssardin, mi d-ak-xedmeɣ la tournée ssardin, mi d-ak-xedmeɣ cwiya lqecc. Znuzuyeḍ ssardin? Znuzuɣ mi d-ak la tournée. Anda, anda? Di lḥumat. Di lḥumat. Truḥeḍ ar lḥumat. Truḥeḍ ar lḥumat. Truḥeḍ ar les Cadets. Truḥeḍ ar les Cadets, ar les 6 Millions, ar les Corbeaux. Twalaḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aba ilaq ad d-ffɣen ɣur-k. Ncallah. Si Rabeḥ. Ncallah ay ameddakel, ncallah. Ncallah, ncallah lbaraka. Axuya, ad k-iɛin Rebbi. Yerḥem waldik. Acḥal n yemcac. Allah ibarek, Allah ibarek, Allah ibarek a Dda. Ṣaḥa lfut, ad nerwu, nekkni ad rnun. Ad d-asen wiyaḍ, ad d-asen wiyaḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Iɛin Rebbi. Yerḥem waldik, yerḥem waldik a xuya. Ṣaḥit. Donc, wakini d Rabeḥ, d Rabeḥ, umbeɛd nemlal-d Karim. Karim ixeddem dans une boucherie sympathique dagi di centre-ville, rrif n marché. D yiwen yettqeṣṣiren mliḥ, srewt-as-id, qeṣṣer ciṭuḥ yid-s. Karim, d acu ara d-tiniḍ ṣṣbeḥ-agi? Yeqwa lḥut. Yeqwa lḥut, yella lxir, Allah ibarek. Lebḥer yefka-d lxir-is. Ula d ayen mazal. Tura, ass-agi lḥut mi yebɣa Rebbi, ǧwit 12 ad inez 10000. Oui. Ma yebɣa Rebbi 10000. Aksum, aksum ɣlay, aksum. Ɣlay, ɣlay l'aliment. Afellaḥ yettru meskin. Afellaḥ yettru meskin. Kunwi ilaq ad txedmem. Ncallah, ncallah. Ça va, acḥal ay kent-txedmeḍ ara anda? Ula ḥsid, kfi lɣerba. Lɣerba la, kul berṣiṭ. Kul berṣiṭ. Yak ça va, Ǧad? Ça va, yargaz. Acu ara d-tiniḍ i wid d-isellen? Lxir fell-awen, ad d-yefk Rebbi ṭṭbib n leɛmer. Ṣaḥit. Akka akken iɛin Rebbi, ha? Rebbi. Wagi d Karim, iruḥ lɣerba. Yella niqal ixeddem dagi centre-ville. Umbeɛd iruḥ acḥal wagguren ɣer Boulevard Stiti. Yenna-d ruḥ ɣer lɣerba, mi nekk ẓriɣ ɣer wanda iruḥ, nniɣ-as truḥeḍ ɣer lɣerba, ɣer Boulevard Stiti. Voilà, c'est des gens sympathiques i d-ttemlileɣ dagi, temdint n Tizi Uzzu, mazal ad nehder ɣef wiyiḍ. Qwan, qwan, il y a beaucoup de gens sympathiques dagi Tizi Uzzu. Atan-id nettdikuvri akkagi, tikkelt ar tayeḍ. Ula d kunwi, ma win yebɣan ad d-ixdem akka des enregistrements sonores, c'est sonore kan, hein, parce que vidéo, balak c'est difficile bac ad tt-id-tceyyɛem, mais le sonore-nni tzemreḍ, yiwen ad yenregistre iman-is s portable, yezmer ad t-id-iceyyeɛ ar kabylinews@yahoo.fr, kabylinews@yahoo.fr, ad t-id-nesɛeddi akka, l'occasion, ad t-id-nesɛeddi dakini. Wi bɣan, yeɛni, ad yuqem, y a pas de problème. Nniɣ-as kan tura, ma tebɣam, ad ɛeddiɣ ad waliɣ le forum akkin, ma yella wi d-isteqsan ɣef kac ḥaǧa neɣ ma zemreɣ ad as-id-rreɣ, axaṭer le forum-nni atan yeqwa. Pourquoi yella yiwen dakini, yenna-ak tu comptes ay wakken i gar-asen. Ouais. Yenna-ak, nniɣ-as abɛaḍ ma, voilà, Jeff, Galaxy, voilà. Llan wid wwin dakini, wwin gar-asen, ɛla kulli ḥal, wid i d-ikecmen le forum akin, neɣ i yellan, i d-yettabaɛen la vidéo yakini, llan wid wwin awal, wwin-d awal ɣef temsalt n tulawin ar daxel n stade. D tamsalt i f ara d-nuɣal ar zdat, ma yebɣa Rebbi, ad nesteqsi fell-as. Yiwen dakini, Sid Waɛid Saɛdi, yenna-ak: ce qu'il y a lieu de faire, c'est bannir les voyous de notre stade. Il faut nettoyer comme on le fait pour la ville. Voilà. Voilà, atan aṭas i d-yewwin dihna. Bon, ulac wi d-iceyyɛen nekki spécialement. Ad ɣreɣ ɛla kulli ḥal le forum akkin mbeɛd. Ma yella wi d-yesteqsan dihina, ad d-uɣaleɣ ɣur-s, wa wa d-uqmeɣ, wa ad d-jawbeɣ fell-as akken zemreɣ. Je promets rien, akken qqaren akkenni, ad nǧaweb akken nezmer. Tura, ma tebɣam, tadwilt atan teṭṭef finalement qrib 2 tsaɛtin. Kunwi teɛyam, nekkini ma ɛyiɣ ula d nekk ciṭuḥ. Waqila, ma tebɣam, ad tt-neḥbes kan dakini, ad nlansi kan le générique, wa wen-iniɣ ad d-nemlilet i teswiɛin nniḍen, lxir lehna, ma yebɣa Rebbi. Ad ken-id-mlileɣ azekka, dima ɣef 6 tmeddit, ma yebɣa Rebbi. Atan le générique i s ara nfak. Le générique-agi wulfeɣ-t deg zik, ḥemmleɣ ad t-id-sɛeddiɣ, il est un peu spécial, il est un peu historique, i nekkini diɣenni. Voilà, atan yellansi. Voilà. Xaṭi, xaṭi, ɣelṭeɣ le générique. Voilà, tura ɣelṭeɣ le générique, ilaq ad t-ḥesbeɣ. Voilà, mačči d wakini. Générique, le dernier générique, le générique d wakini. D wakini. Ad wen-iniɣ ihi, surfet-iyi, ar tufat. Voilà.